Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla, berkat taufiknya sekali lagi kita dapat meneruskan pengajian akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah berdasarkan buku Akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah jilid 3. Topik yang terakhir yaitu manhaj akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Untuk pengetahuan semua, kuliah kita pada petang ini adalah kuliah yang terakhir dalam bulan Ramadan untuk akidah. Berhubung Ustaz akan berangkat pada hari Sabtu 10 April, maka kita akan hanya ada 2 kali kuliah lagi, Isnin esok dan lusa Selasa. Setelah itu, izinkan Ustaz untuk rehat, untuk membuat persiapan sebelum berangkat umrah pada hari Sabtu nanti. Walaupun ini adalah topik yang terakhir, tapi pembahasan manhaj akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah agak panjang. Ustaz kumpul semuanya ada 18 poin. Semuanya ada 18 poin penting sekitar akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Apa manhajnya? Mungkin pada petang ini kita dapat bahasanya sepertiga daripadanya, 6 poin dari 18 poin. Sebab setelah topik manhaj akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah yang kita akan bahas sekitar setengah jam, dan setengah jam lagi akan kita isi dengan menjawab soalan-soalan jemaah yang berjumlah 10 pertanyaan. Okey, kita awali dengan kuliah di bawah tajuk Manhaj Akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Diharap para jemaah sekalian dan para pemirsa dapat memberi tumpuan, fokus, konsentrasi, sebab apa yang akan kita bahaskan petang ini ia merupakan ringkasan dari keseluruhan pelajaran akidah kita terdahulu. Ringkasan dari keseluruhan pelajaran akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah terdahulu, jilid 1, jilid 2 dan jilid 3. Ini adalah rumusannya. Kita baca sedikit. Berikut ini akan dipaparkan secara ringkas. Ringkas saja. Manhaj atau prinsip dasar. Semua kita tahu manhaj maknanya prinsip dasar. At-tariqul wadih. Jalan yang jelas dan terang.
boleh juga diartikan dengan sistem, metodologi, kurikulum, silabus tentang akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Supaya dengan memahaminya, apa faedah kita memahami manhaj akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah? Apa faedahnya? Apa keperluannya, Pak Ustaz? Jawabnya, supaya dengan memahami manhaj akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah, kita akan terhindar daripada tergelincir ke dalam manhaj akidah golongan bid'ah dan sesat. Nanti kita akan jelaskan, bila tidak mengetahui manhaj akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah yang sebenar, sangat mudah kita tergelincir ke jurang akidah kesesatan, akidah bid'ah. Nanti kita akan buat contoh. Jika keyakinan kita kononnya iblis itu berasal dari malaikat, salah. Bila keyakinan kita bahawa manusia dicipta dari Nur Muhammad, salah. Sesat, bid'ah. Ustaz tahu, orang-orang yang berkeyakinan tersebut tak suka dengar pencerahan ini. Tapi tolong dengar. Sebab kesemua keyakinan itu bercanggah dengan Al-Quran dan As-Sunnah. Ustaz ulang sekali lagi. Keperluan kita mempelajari manhaj akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah supaya kita boleh terhindar daripada terjerumus ke dalam akidah yang bid'ah dan sesat. Nah, di antara dasar-dasar akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah, satu, ini dia yang paling utama. Ahlus Sunnah wal Jamaah menerima dan menetapkan semua ilmu. Ahlus Sunnah wal Jamaah menetapkan bahawa semua ilmu yang selaras dengan Al-Quran dan As-Sunnah dan segala yang bercanggah dengan keduanya, maka mereka tolak. Mereka jauhi segala penetapan ilmu yang tidak berasaskan Quran dan Sunnah, mesti ditolak. Yes, ini yang pertama. Ini yang paling mustahak. Ini yang masih lagi banyak umat Islam Nusantara yang tidak faham. Sehingga mereka akhirnya ta'assub dan fanatik yang melampau terhadap Tuan Guru. Apa saja yang Tuan Guru cakap, percaya saja. Bila ditanya dalil Quran atau Sunnah, jangan tanya. Itu semuanya membawa kepada akidah yang sesat. Ada sedikit penjelasan tentang poin yang pertama. Ciri-ciri pertama dan utama. Bukan saja pertama, tapi utama. Yang membezakan antara Ahlus Sunnah wal Jamaah dengan golongan lainnya ialah menyangkut sistem penerimaan ilmu. Sistem penerimaan ilmu. Terutama sekali yang berkaitan dengan persoalan akidah, keyakinan, kepercayaan. Tak boleh asal ambil saja. Tak boleh. Termasuk tentang fadilat ini, fadilat itu. Itu menyangkut perkara ghaib. Perkara ghaib itu pembahasan akidah. Bagi Ahlus Sunnah wal Jamaah, sumber-sumber pengambilan ilmu dan kebenaran yang menyangkut seluruh cabang pengetahuan syariat hanyalah Al-Quran dan Sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hanya dua ini saja.
bila menyangkut masalah akidah. Ahlussunnah wal Jamaah sungguh yakin bahawa sebaik-baik kalam adalah kalamullah dan sebaik-baik petunjuk adalah petunjuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ahlussunnah wal Jamaah yakin sungguh. Sumber rujukan mereka Quran dan Sunnah. Bukan bermakna kita tidak hormat para ulama sebagaimana tuduhan mereka. Kalau tak dengar cakap ulama, oh, kamu tidak hormat ulama. Bukan begitu. Nanti akan kita bawa balik. Apa sebabnya? Pada poin yang kedua. Jadi sekali lagi Ustaz ingin tekankan. Alhamdulillah, setakat ini para jemaah sudah begitu mantap dan yakin. Bila dibawa saja ayat Quran, dibawa saja hadis Nabi yang sahih, banyak dari komen para jamaah, sami'na wa ata'na. Kami dengar Ustaz dan kami taati. Walaupun yang mereka taati itu bercanggah dengan tradisi dan warisan nenek moyang. Walau sebab Islam adalah agama dalil. Islam adalah agama ilmu. Oleh sebab itu adalah sangat tercela dan aib orang yang mendakwa golongan terpelajar, orang yang mendakwa golongan intelektual. Tetapi sayangnya dalam hal menerima agama mereka pakai balon saja. Fanatik dan ta'assub kepada seseorang. No. Islam agama ilmu. Islam agama milik Allah yang dibawa oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Oleh sebab itu agama Islam adalah agama ilmu. Orang-orang yang punya ilmu, orang-orang yang bergelar, orang yang berpendidikan intelektual, mereka senantiasa kata show me the proof. Istilah Quran pula hatu burhanakum, datangkan kepada aku bukti-bukti, hujah-hujah, argumen kamu. Tapi sayangnya mereka minta bukti dalam hal-hal keduniaan. Dan kadang-kadang boleh difikir sendiri. Tapi dalam hal-hal keagamaan, khasnya tentang hari akhirat, khasnya tentang alam kubur, pakai percaya saja. Salah. Anda sebenarnya tergolong di dalam golongan orang-orang yang jahil. Kalau tak mau dikatakan bodoh, Ustaz gunakan saja istilahnya jahil. Bila dalam urusan agama, pakai balun saja, pakai terima saja. Termasuk persoalan-persoalan yang menyangkut masalah akidah, masalah-masalah gaib, masalah-masalah fadilat ini, fadilat itu. Baca selawat ini fadilatnya. Baca selawat ini, bila mati masuk kubur, Nabi Muhammad akan menyambut jenazahnya. Semua itu karut. Okey. Kita berpindah kepada poin yang kedua. Mengapa kita mesti dalam hal agama, terutama persoalan akidah, mesti dengar cakap Allah dan cakap Rasul? Karena yang mengetahui perkara gaib dua saja. Pertama, Allah mengetahui perkara gaib segala-galanya.
yang dipanggil dengan ghaib hakiki. Bila kiamat akan terjadi? Itu ghaib hakiki. Di mana kita akan mati? Bagaimana kita akan mati? Di bumi mana jenazah kita akan dikuburkan atau dikebumikan? Bagaimana akhlak baby yang masih lagi janin, belum keluar? Semua Allah dah tahu. Itu maknanya ghaib hakiki. Yang kedua, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang dipanggil dengan ghaib idhafi, ghaib tambahan. Beberapa perkara ghaib diketahui oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam karena beliau terima wahyu. Umpamanya apa tanda-tanda dekat kiamat. Nabi sebut satu demi satu. Itu namanya ghaib idhafi, ghaib tambahan. Selain Allah dan selain Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kita tidak boleh percaya dengan ramalan-ramalan seseorang. Bukan hanya dukun, bukan hanya bomo, malah mereka yang bergelar ustaz pun tak boleh kita yakini bila mereka meramal tentang sesuatu. Oh, di dalam badan awak ni patutlah awak rasa ini dan itu. Setelah saya hitung, ada 17 ekor syaitan dalam diri awak. Ustaz yang cakap, jangan percaya. Itu semua mengarut. Okey, kita berpindah kepada poin yang kedua. Ahlussunnah wal Jamaah beriktikad, berkeyakinan bahawa tidak ada yang maksum melainkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tidak ada yang maksum, tidak ada yang terpelihara dari segala kesilapan dan dosa kecuali Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sedangkan para imam, termasuk imam-imam mazhab, tidak ada yang maksum. Malahan pendapat mereka boleh diambil dan boleh ditolak kecuali Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Coba dengar baik-baik kata-kata Imam Malik yang dipanggil dengan Imam Kota Rasul. Karena beliau duduk di Madinah. Beliau mendapat gelaran yang special, yaitu Imam Kota Rasul. Imam Kota Madinah. Pernah pada satu hari, beliau berdiri berhampiran dengan kubur Nabi. Apa kata Imam Malik? Sahabat-sahabatku sekalian, perkataan-perkataan manusia kita boleh ambil, juga kita boleh tolak. Kita boleh terima, tetapi kita juga boleh tolak pandangan manusia, kecuali manusia yang ada dalam kuburan ini. Sambil menunjuk kubur Nabi sallallahu alaihi wasallam. Insan ini saja yang ucapannya, percakapannya, perbuatannya tak boleh diragukan. Sebab semua ucapan dan perbuatan baginda adalah wahyu. Lihat ayat 3 dan 4 dari surat An-Najmi. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa ma yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Tidaklah ucapan baginda itu berdasarkan hawa nafsunya, tapi semua ucapan baginda itu adalah wahyu. Ini dikuatkan lagi pada ayat terakhir dari surat Al-Kahfi. Ayat 110.
Qul innama ana basyarum mislukum yuha ilai. Katakan, hai Muhammad, kepada umatmu, aku adalah manusia biasa seperti kamu. Hanya saja kepadaku diturunkan wahyu. Itu yang kamu orang, wahai umat, tidak ada. Tapi ada pada aku, yaitu baginda terima wahyu. Penjelasannya, menurut ahli sunnah wal jamaah, tidak ada seorang imam atau ulama pun yang terpelihara daripada kesilapan dan kesalahan. Tak ada. Walaupun mereka telah mencapai derajat ilmu yang sangat tinggi, walaupun ada derajat wali, itu derajat yang paling tinggi, pun jangankan wali, Khulafaur Rasyidin, Abu Bakar, Umar, Osman, Ali, kita tak boleh kata mereka itu maksum. Nah, dalam hal ini kita berbeza dengan golongan Syiah. Salah satu dari 12 akidah Syiah, yaitu Ismatul A'immah. 12 imam keturunan Sayyidina Ali, dari jalur Hussein, semuanya maksum. Semuanya maksum. 12 orang. Bukan satu, dua. 12 orang keturunan Sayyidina Ali. Tidak pernah buat salah. Itu sebabnya apa saja imam mereka cakap, wajib patuhi. Kita yang berpahaman Ahlus Sunnah wal Jamaah tidak begitu. No. Itu sebabnya tergolong sebagai golongan Ahlus Sunnah wal Jamaah yang jahil. Andai kata mendakwa perbezaan Ahlus Sunnah wal Jamaah dengan Syiah itu kecil saja. No. Besar. Itu sebabnya sebagian ulama Ahlus Sunnah wal Jamaah mengkategori Syiah itu dah keluar dari Islam. Sila baca buku Akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah jilid 3 ni bahagian hadapan tentang Syiah, dan lebih khusus lagi 12 akidah sesat mazhab Syiah. Manusia yang maksum, tidak pernah berbuat salah, hanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Oleh itu semestinya para imam atau ulama menyesuaikan pandangan mereka dengan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sepatutnya macam itu. Bercakap bawa sunnah, bercakap bawa hadis yang sahih. Itu maksudnya menyesuaikan. Hakikat ini sungguh diyakini oleh imam-imam mazhab. Semua imam mazhab yang 4 berkata, jika hadis itu sahih, dialah mazhab aku. Yang dalam bahasa Arabnya disebut, idza sahhal hadits fahuwa mazhabi. Bila hadis itu sahih, itulah dia mazhab aku. Itulah dia pendapat aku. Imam Abu Hanifah cakap begitu, Imam Malik cakap begitu, Imam Syafi'i cakap begitu, Imam Ahmad Ibnu Hanbal cakap begitu. Yang bermasalah ini ni, pengikut-pengikut mazhab yang fanatik dan ta'assub tak menentu. Cuba dengar apa kata Imam Asy-Syafi'i. Bila pendapat aku bercanggah dengan hadis yang sahih, campak olehmu pendapatku ke tembok. Ambil hadis yang sahih. Allahu Akbar. Itu imam kita. Apa kata beliau selanjutnya? Menunjukkan begitu humble, tawaduk, tidak pernah menyombong diri. Ra'yi ala sawab yahtamilul khata, wa ra'yu ghairi khata yahtamilus sawab. Pendapatku, kata Syafi'i, benar. Tapi ada kemungkinan salah. Pendapat selain aku adalah salah.
Tapi ada kebarangkalian betul. Allahu Akbar. Kalau mau ikut Imam Asy-Syafi'i, ikutlah sampai ke sikap beliau yang humble, tidak takabur, tidak sombong. Bahaya. Ustaz apabila ditanya seseorang tentang sesuatu hadis, Ustaz tak tahu sebab itu bukan bidang Ustaz. Ustaz telefon kepada Ustaz Rora. Ustaz telefon Mufti Perlis. Ustaz telefon Dr. Kamilin Jamilin. Walaupun dari segi umur mereka jauh lebih muda daripada Uday, tapi kita kena humble. Kita kena tawaduk. Tak boleh menyampaikan sesuatu yang tidak pasti. Alhamdulillah mereka bantu Ustaz. Mereka jawab WhatsApp Ustaz. Itu sebabnya dalam Islam kita mesti serahkan sesuatu kepada yang pakar. Yang pakar akidah tanya. Yang pakar tafsir tanya. Yang pakar hadis tanya. Yang pakar fiqh tanya. Kita tidak boleh all round, tak ada. Tak ada manusia yang all round. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Kita tambah satu lagi, jadi 3. Biar witir, biar genap. Maaf, biar witir atau ganjil. Prinsip ketiga akidah Ahlussunnah wal Jamaah, yaitu Ahlussunnah wal Jamaah berpendapat bahawa ijma' salafus salih menjadi hujjah syar'iyah yang wajib diikuti oleh generasi sesudah mereka. Hadirin dan hadirat, kita dulu pernah sebut sumber utama akidah, sumber utama ajaran Islam ada 2, Quran dan Sunnah. Yes. Tapi ada sumber-sumber lain lagi yang namanya sumber tambahan. Selain Al-Quran dan Sunnah, sumber tambahan ini antara lain yang paling utama ijma' dan qiyas. Ijma' dan qiyas. Ijma' kesepakatan para ulama. Qiyas yaitu membuat analogi jika ada persamaan. Okey, kita tidak bahas itu. Yang kita nak bahas sekarang ini, setelah yang pertama, prinsip dalam berakidah, yaitu sistem pendalilan, mesti ambil Quran dan Sunnah, 1. Yang kedua, insan yang boleh dipercayai ucapannya, perbuatannya, tindak tanduknya, hanya Rasulullah, sebab beliau insan yang maksum. Tidak ada selain baginda yang maksum. Hatta khulafaur rasyidin, imam mazhab yang 4. Nah, baru yang ketiga, dia ada kaitan. Dia ada urutan. Dia ada kronologisnya. Yang ketiga, bila itu sudah menjadi ijma', tapi dengan syarat ijma' salafus salih. Kita dah bercakap ada salaf, ada khalaf. Salaf itu orang terdahulu, yaitu 3 kurun pertama keislaman. Khalaf itu belakang. Nah, poin yang ketiga, bila salafus salih bila salafus salih bersepakat tentang sesuatu, wajib diterima oleh golongan Ahlussunnah wal Jamaah. Tapi kalau khalaf, masih lagi boleh dipertikaikan. Kita baca sedikit. Ahlussunnah wal Jamaah sungguh yakin bahawa generasi yang paling mengetahui dan memahami kebenaran syariat Allah setelah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah para sahabat dan salafus salih. Kita kena yakin. Setelah generasi Nabi Muhammad atau setelah Nabi Muhammad,
insan-insan yang ucapannya mendekati kebenaran adalah para sahabat dan salafus saleh. Sebab para sahabat adalah anak didik Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Orang yang mendapat ajaran pertama dari Nabi. First hand, bukan second hand, bukan third hand. Kita ni entah berapa juta hand dapat ajaran agama. Abu Bakar, Umar itu dapat pendidikan dan pencerahan langsung dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oleh itu semua perkara yang mereka sepakati iaitu ijma' adalah terpelihara daripada kesalahan. Terpelihara. Ijma' mereka iaitu kesepakatan mereka wajib diikuti oleh generasi berikutnya. Dan merekalah golongan yang paling tepat untuk mewakili perkataan al-jamaah di dalam Ahlus Sunnah wal Jamaah. Nah, kita dah baru saja bahas beberapa minggu yang lalu apa makna ahli, apa makna as-sunnah, apa makna al-jamaah. Jamaah yang paling utama adalah para sahabat. Terutama Muhajirin dan Ansar. Kita dah sebut dalilnya ayat 100 dari surat At-Taubah. As-sabiquna al-awwaluna minal muhajirin wal ansar wallazina ittaba'uuhum bi ihsan radhiyallahu anhum wa radu anhu وَأَعَدَّ لَهُمْ جَنَّاتٍ تَجْرِي تَحْتَهَا الْأَنْهَارُ خَالِدِينَ فِيهَا أَبَدًا. Hingga akhir ayat. Orang-orang yang lebih dahulu memeluk Islam dari kalangan Muhajirin dan Ansar. Kita bukan Muhajirin. Yang Muhajirin di sini maksudnya orang dari Mekah hijrah ke Madinah pada zaman Nabi. Al-Ansar, pengikut setia Nabi Muhammad dari kalangan orang Ansar. Kita juga bukan Ansar. Tapi ada peluang tak Pak Ustaz untuk mendapat redha Allah dan masuk syurga? Ada. Jadilah golongan yang ketiga. Iaitu golongan yang mengikuti Muhajirin dan Ansar dengan baik. Allah redha pada mereka. Mereka pun redha pada Allah. Allah sediakan untuk mereka syurga-syurga yang mengalir di bawahnya sungai-sungai. Mereka kekal abadi di dalamnya. Kita berdoa. Mudah-mudahan kita termasuk golongan yang ketiga itu. Siapa mereka? Mereka yang ikut Muhajirin dan Ansar. Siapa Muhajirin dan Ansar? Muhajirin dan Ansar adalah sahabat Nabi. Nah, sekarang terjawab. Bila sahabat sudah sepakat, antara lain sebagai contoh, kesepakatan para sahabat Khulafaur Rasyidin hanya 4. Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali. Sebabnya kita berpahaman Ahlus Sunnah wal Jamaah, selain ambil panduan dari Rasulullah, kita dibolehkan mengambil panduan dari Abu Bakar, Umar, Utsman dan Ali. Sebab baginda menjelang wafatnya bersabda, berwasiat, man ya'ish minkum fasayara ikhtilafan katsira alaikum bisunnati wa sunnatil khulafa ar-rasyidin al-mahdiyyin min ba'di addu 'alaiha bin nawajis. Siapa di antara kamu yang punya umur yang panjang akan lihat banyak terjadi perbalahan pada akhir zaman. Jika ketika itu kamu ingin selamat, pegang teguhlah sunnahku dan sunnah khalifah-khalifah ar-rasyidin sesudahku. Gigit sunnah-sunnah itu dengan gerahammu. Maknanya pegang kuat-kuat. Nabi ada mention khulafa'ur rasyidin. Siapa khulafa'ur rasyidin, Pak Ustaz? Yang kita boleh terima, ijma' menyebut Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali. Beza lagi kita dengan Syiah. Syiah hanya terima Ali. Abu Bakar, Umar, Utsman mereka tolak
Itu sebabnya mereka dipanggil dengan Rawafid atau Rafidah, yang bermakna menolak tiga khalifah pertama, kedua dan ketiga, sebab yang mereka terima hanya Sayyidina Ali. Nah, bila kita dah faham, sanggupkah kita mengatakan bahawa perbezaan Ahlus Sunnah wal Jamaah dengan Syiah adalah perbezaan kecil? No. Hanya orang jahil saja yang punya pandangan seperti itu. Nampaknya bapak-bapak dan ibu-ibu, kita hanya dapat jelaskan 3 poin saja dari 18. Kita sambung insya-Allah nanti pada bulan Syawal setelah Ustaz balik daripada umrah, rehat beberapa minggu. Ustaz juga mungkin akan pulang sebentar kalau diizinkan ke Batam untuk melihat masjid kita dan markas tahfiz kita yang sudah 2 tahun lebih selama PKP Ustaz tak balik. Akan diberitahu kemudian. Tapi yang jelas hari ini adalah pelajaran akidah yang terakhir untuk bulan Ramadan. Esok insya-Allah kita akan belajar tafsir. Hadirin dan hadirat, sisa waktu ini kita akan isi dengan beberapa atau menjawab beberapa pertanyaan. Allahu Akbar. Pertanyaan ada 10. Ustaz akan jawab sesuai dengan kemampuan. Pertama, Pak Ustaz, apa hukum puasa orang yang dialisis, cuci darah? Ustaz jawab singkat saja. Majoriti pendapat fuqaha ahli fiqh, termasuk pendapat Dr. Yusuf Al-Qaradawi, termasuk pendapat mufti-mufti di Arab Saudi, termasuk pendapat ulama di Jordan dan di Mesir. Dialisis tidak membatalkan puasa. Tidak membatalkan puasa. Boleh orang yang dialisis meneruskan puasanya, walaupun sebenarnya mereka sudah ada kebolehan untuk tidak berpuasa dan ganti pada hari-hari yang lain nanti. Kalau mereka ingin berbuka, tidak mau berpuasa, mereka tidak berdosa. Sebab orang yang dialisis adalah orang yang sedang sakit. Allah berfirman pada ayat 184 dari surat Al-Baqarah, "Wa man kana minkum maridan aw ala safar fa'iddatum min ayyamin ukhar." Barang siapa yang sakit atau sedang musafir, dia boleh tidak berpuasa dan dia ganti pada hari yang lain. Itu ringkasnya jawaban terhadap orang yang berpuasa lalu jalani dialisis. Dengan dialisis tidak membatalkan puasa mereka. Sebab dia bukanlah memasukkan sesuatu ke dalam rongga sehingga sampai ke perut. Tidak. Dialisis bukan begitu. Hanya sekedar mencuci. Ustaz tak mahu bercakap dalam hal yang bukan bidang Ustaz, tapi yang dipanggil dengan dialisis tidak membatalkan puasa. Yang kedua, Pak Ustaz, ada pertanyaan, sekiranya mukmin tahu hukuman daripada Allah, sekiranya orang beriman tahu hukuman daripada Allah, niscaya tidak seorang pun dari mereka yang mengharap masuk syurga. Andai kata orang yang beriman mengetahui siksaan daripada Allah, niscaya tak seorang pun dari kalangan orang yang beriman mengharap masuk syurga.
dan tidak seorang pun orang kafir mengharap rahmat Allah. Dan andai kata orang kafir itu mengetahui akan pengasih penyayangnya Allah, niscaya tidak seorang pun daripada orang kafir yang putus asa akan rahmat Allah. Menjawab ini perlu penjelasan sedikit panjang. Namun Ustaz coba ringkaskan. Nama Allah Ar-Rabb, dada Ar-Rahman. Nama Allah Ar-Rabb yaitu Allah yang Maha Mencipta. Daripada Rabb muncul rububiyah. Rububiyah maknanya yang berkaitan dengan perbuatan-perbuatan Allah. Termasuk mencipta, termasuk menghidupkan, mematikan, termasuk memberi ganjaran pahala dan menyiksa. Itu bab rububiyah dari perkataan Rabb. Nama Allah Ar-Rahman pula yang bermakna kasih sayang, rahmat, kasih sayang Allah tidak terbatas. Muncullah dari dua nama Allah ini ada istilah tarhib dan targhib. Tarhib maknanya rasa takut. Rahbah. Targhib dari kata raghbah, mengharap. Dengan istilah lain, tarhib ini membawa makna khauf, takut. Targhib pula membawa makna ar-raja, harap. Nah, kesimpulannya, kalaulah orang beriman benar-benar memahami tarhibnya Allah, siksaan Allah, niscaya tak ada seorang pun dari mereka yang mengharap masuk syurga. Sebab apa? Sebab apa? Ancaman daripada Allah bagi orang yang buat ini, buat ini, buat ini. Sedangkan orang beriman tahu tak ada seorang pun yang maksum. Dia ada buat salah. Setiap kesalahan Allah Subhanahu Wa Taala akan hukum, akan siksa. Itu maksudnya orang beriman yang memahami akan siksaan Allah, maka tak seorang pun dari kalangan mereka mengharap akan syurga Allah. Karena takutnya. Tetapi sebaliknya, kalau ada orang-orang kafir yang memahami akan kasih sayang Allah, niscaya mereka tidak akan putus asa untuk mendapat rahmat Allah. Itu andai kata mereka betul-betul faham. Sebab di dalam Ar-Rahman itu mengandung targhib, yaitu harapan. Walaupun dalam Quran Allah menyebut orang yang putus asa akan rahmat Allah itu adalah di antara sifat orang kafir. Okey, Ustaz kira itu saja yang dapat Ustaz jawab sebab dia ada kaitannya dengan tarhib dan targhib. Hadirin dan hadirat, soalan yang ketiga. Apa pandangan Ustaz bila kita pergi umrah tanpa mahram? Bukan muhrim ya, mahram. Mahram maknanya orang yang tidak boleh kahwin dengan kita. Umpamanya uncle kita, umpamanya adik kita, umpamanya anak kita. Semuanya itu mahram.
atau pergi umrah dengan suami sebab mereka, hubungan mereka sudah halal. Untuk jawaban ini atau untuk soalan ini jawabannya para ulama berbeza pendapat. Memang ada hadis Nabi yang menyebut wanita tidak dibenarkan bepergian sendirian, apalagi melibatkan perjalanan yang jauh dan berhari-hari. Pergi umrah jauh, naik kapal terbang saja untuk sampai ke Jeddah sampai 7-8 jam. Direct flight. Sampai di sana bukan sehari dua, sampai 2 minggu kalau umrah. Sampai sebulan kalau haji. Tidak dibenarkan wanita bepergian tanpa mahram. Mahram dengan makna tadi, orang yang dia tak boleh kahwin dengan orang itu. Namun demikian, terdapat pembahasan ulama fiqh yang memahami hadis itu dengan pemahaman jika pemergian itu tidak aman daripada fitnah. Antara lain Dr. Yusuf Al-Qaradawi punya pandangan yang Ustaz pernah baca, andai kata kita berangkat dari Malaysia, seorang wanita, student, belajar di London. Nah, di sana pula ada yang menunggu. Begitu landing, masuk airport, ada yang menunggu. Selama perjalanan pula sekian jam ini, aman, tidak ada gangguan. Maka hukumnya dibolehkan. Sebab yang tak boleh itu jika menimbulkan fitnah. Wanita tersebut tidak merasa aman. Sehingga ada yang berpendapat, andai kata wanita bepergian dengan sesama wanita dalam bentuk rombongan, maka itu sudah dapat dikategori sebagai dibolehkan untuk pergi umrah. Hadirin dan hadirat, itu yang Ustaz tahu. Mudah-mudahan dapat dimanfaatkan. Hadirin dan hadirat, soalan yang keempat. Betulkah Pak Ustaz, malaikat juga bertasbih? Bagaimana mereka bertasbih? Jika tasbih mereka dibaca sesudah qabliyah subuh, menjelang salat subuh, in between antara qabliyah dengan salat subuh, dibaca 100 kali. Tasbih malaikat, kononnya, niscaya dia akan murah rezeki. Niscaya dia akan murah rezeki. Hadirin dan hadirat, malaikat bertasbih memang kita wajib yakini. Sebab Allah SWT berfirman dalam banyak ayat, Sabbaha lillahi ma fis samawati wa ma fil ardh. Telah bertasbih kepada Allah segala yang di langit dan segala yang di bumi. Yang di langit, awan, bulan, bintang, matahari, malaikat, jerebu, semuanya bertasbih pada Allah. Bumi, pasir, kayu, air, daun-daunan, batu, semuanya bertasbih berdasarkan keumuman ayat tadi. Telah bertasbih kepada Allah segala yang ada di langit dan segala yang ada di bumi. Kita wajib yakin. Cuma bagaimana mereka bertasbih? Wallahu a'lam. Macam mana kayu bertasbih? Semuanya mensucikan Allah, termasuk manusia. Cuma kita tahu bagaimana bertasbih kepada Allah karena Rasulullah yang ajar. Subhanallah.
wa bihamdi subhanallahil azim. Ini yang disebut oleh penanya sebagai tasbih malaikat, yaitu subhanallah wa bihamdi subhanallahil azim astaghfirullah. Hendaklah dibaca 100 kali setelah qabliyah subuh, sebelum melakukan salat subuh. 100 kali. Niscaya orang itu murah rezeki. Hadirin dan hadirat, Ustaz hanya tidak jawab. Tidak pernah Nabi SAW sebut perkara ini. Apalagi menyangkut masalah fadilat. Bila baca tasbih malaikat subhanallah wa bihamdi subhanallahil azim astaghfirullah 100 kali, timingnya pula in between qabliyah subuh dengan subuh, murah rezeki. Tak ada satu hadis sahih pun dari Nabi menyebut perkara itu. Bila menyebut tentang fadilat, murah rezeki, itu tentang fadilat. Itu menyangkut perkara ghaib. Mesti ada dalilnya. Sekarang dalil tak ada. Cuma yang Ustaz pernah baca, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam hadis sahih riwayat Imam Bukhari, kalimatani khafifatani fil lisan saqilatani fil mizan habibatani ila rahman subhanallahi wa bihamdi subhanallahil azim. Hadis sahih riwayat Imam Bukhari. Coba dengar maknanya. Dua ungkapan sungguh ringan disebut oleh lidah, tapi sangat berat dalam timbangan di padang mahsyar. Sungguh berat kepada timbangan amal baik. Dua kalimat itu. Ringan disebut oleh lidah, tapi dari segi kualitinya sangat memberatkan timbangan amal baiknya. Dan dua ungkapan itu paling disuka oleh Allah yang Maha Pengasih. Ungkapan itu adalah subhanallah wa bihamdi subhanallahil azim. Itu tasbih kita yang diajar oleh Nabi. Nabi tak sebut itu tasbih malaikat. Mudah-mudahan difahami. Dengan kata lain, ringkasnya, dakwaan tasbih malaikat sedemikian dibaca pula in between qabliyah subuh dengan subuh, murah rezeki. Tidak ada dalilnya dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ada baiknya kalau diabaikan saja pandangan seperti itu. Yang kelima, betulkah Pak Ustaz anjing itu najis air liurnya? Bagaimana jika anjing terkena pakaian kita? Dia kering, kain kita pun kering. Dan apa hukum memelihara anjing? Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, apabila bejanamu atau bekasmu dijilat oleh anjing, maka basuh dengan 7 kali air. Yang pertama sekali, hendaklah air bercampur tanah. Kemudian dibilas dengan 6 kali air mutlak, air yang suci lagi mensucikan. Baru bersih. Itu sebabnya najis anjing ini dipanggil dengan najis mughallazah, najis yang berat, karena pensuciannya berbeza dengan pensucian biasa. Najis biasa cukup 3 saja syaratnya. Cuci dengan air yang mutlak, suci lagi mensucikan, asalkan hilang rasanya, baunya, warnanya, dah bersih. Walaupun hanya dengan sekali. Sebabnya najis ada mughallazah, ada mutawassitah, ada mukhaffafah.
Ada najis berat, ada najis pertengahan, ada najis ringan. Jadi berbalik kepada soalan. Air liur, yes. Tapi kalau sekedar sentuhan ini antara kain kita, badan kita dengan anjing yang sama-sama kering, dia tidak perlu dibasuh. Tapi bila sampai memeluk, besar kemungkinan anjing memang suka menjilat. Jilat sana, jilat sini. Wajib dibersihkan dengan cara yang kita sebutkan tadi. Kalau pakaian, rendam dulu dengan air bercampur tanah. Kemudian 7 kali kita bilas, 6 kali kita bilas dengan air mutlak. Adapun tentang memelihara anjing, dia ada antara boleh dengan tak boleh. Anjing adalah satu binatang yang ada keistimewaan, yang patuh dengan tuannya. Lebih-lebih lagi kalau memburu. Bila pemburu memanah atau menembak dengan baca bismillah terhadap burung atau apa-apa binatang, baca bismillah. Lalu dia terbang, akhirnya jatuh di kawasan paya yang susah pemburu untuk mendapatkannya. Lalu anjing yang terlatih dikirim, lalu dapat ditangkap dan dibawa kepada tuannya. Dalam keadaan mati, binatang tersebut boleh dimakan, walaupun tidak disembelih. Tapi dengan syarat menembak atau memanah dengan baca bismillah. Syarat yang kedua, anjing tersebut, anjing yang terlatih, bila disuruh pergi, dia pergi. Kencang macam mana pun, bila tuannya kata stop, berhenti, balik, dia akan balik. Itu ciri-ciri yang terlatih. Tapi apabila anjing itu tidak terlatih, disuruh pergi, tak pergi, sedang pergi, disuruh berhenti, tak mau berhenti, ini anjing bahlul yang tidak terlatih, haram dimakan tangkapannya. Sampai begitu, hukum memakan binatang yang dibawa oleh anjing. Lihat, Ustaz pernah sebut lebih kurang sebulan yang lalu. Antara anjing yang berilmu dengan anjing yang tidak berilmu saja ada beza. Macam mana terhadap insan, manusia? Ada yang berilmu, ada yang jahil, bodoh. Sudah pasti tidak akan sama dalam pandangan Allah. Sesuai dengan firman Allah, hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun. Apakah kamu kira sama orang yang berilmu dengan orang yang tidak berilmu? Pertanyaan di situ mengandung makna istifham ingkari, yaitu Allah bertanya tapi ada motif untuk mengingkari. Maksudnya tidak sama antara orang yang berilmu dengan orang yang tidak berilmu. Syukur alhamdulillah bapak-bapak dan ibu-ibu gemar menekuni majlis ilmu seperti ini yang kita bawa semampu yang boleh ayat-ayat Quran dan hadis Nabi. Tak usah bimbang. Semua kita insya-Allah dipandang mulia oleh Allah Azza wa Jalla. Dan besar kemungkinan amal kita akan diterima oleh Allah sebab kita beramal, berkeyakinan dengan ilmu. Itu dari sudut bolehnya. Yang kedua, bolehnya apabila anjing itu digunakan untuk menjaga keamanan. Supaya binatang ternak kita, lembu ke, kambing ke, kuda ke, selamat daripada dimakan oleh binatang buas lainnya. Ada anjing yang akan, itu boleh. Atau kebun kita yang tidak selamat daripada binatang-binatang yang memakan buah-buahan kita,
Kalau kita pasang beberapa ekor anjing yang akan mengejar mana-mana binatang yang coba ingin memakan tanaman atau buah-buahan dalam kebun kita, hukumnya dibolehkan. Begitu juga apabila kita punya rumah terpencil jauh dari orang ramai, kita pasang beberapa ekor anjing yang akan menggonggong bila ada orang yang tidak dikenali datang, sehingga kita tahu kalau datang pencuri dan lain-lain, boleh. Yang tidak boleh bila anjing dibawa ke dalam rumah. Tak boleh. Kita baru bahas buku pendinding. Ketika membahas pendinding rumah dari gangguan syaitan. Sabda Nabi, malaikat tidak akan masuk rumah yang di dalamnya ada anjing dan patung. Itu bermakna rumah tersebut tidak diberkati. Bila malaikat dah tak masuk, syaitan, iblis akan masuk. Na'udzubillahi min dzalik. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Pak Ustaz, boleh tak lepas salat zuhur terus buat ba'diyah tanpa wirid dan doa? Hadirin dan hadirat, sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam, apabila kita selesai salat fardu, kita disuruh istighfar. Jangan bergerak dulu. Istighfar 3 kali. Astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim. Juga digalakkan baca la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Juga kita juga digalakkan baca Allahumma antas salam wa minkas salam tabarakta ya zal jalali wal ikram. Kita juga digalakkan baca ayatul kursi. Kita juga digalakkan membaca 3 qul. Kita juga digalakkan baca subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar. Ada yang 33, ada yang 10, ada yang 11. Itu semua ada di dalam sunnah Nabi. Walaupun hukumnya sunat, tapi bacalah semampu yang kita boleh. Sebab pada suatu hari Nabi pernah menegur seorang sahabat yang begitu selesai salat subuh langsung berangkat. Langsung berangkat. Balik ke rumah. Nabi tegur, "Hai fulan, mengapa habis salam langsung balik? Tak mau ke berwirid sejenak?" Lalu sahabat tersebut menjawab, "Ya Rasulullah, sebelah rumah saya rumah Yahudi. Kami berjiran. Orang Yahudi punya pokok besar, pokok buah-buahan, yang bila pada waktu malam, buah-buahan itu suka jatuh masuk dalam halaman rumah saya. Saya bergegas cepat-cepat mau balik. Saya bimbang anak-anak saya terambil buah-buahan milik Yahudi yang jatuh di halaman rumah saya, lalu dia makan milik orang lain. Saya tak mau anak saya makan milik orang lain." "Oh, macam itu," kata Nabi. "Silakan." Pengajaran yang dapat diambil dengan adanya tegahan Nabi, jangan habis salam langsung berangkat, menunjukkan maknanya duduk sejenak berwirid semampu yang boleh. Tak sampai habis pun tak mengapa. Sampai ulama mengatakan, kalau sampai Allahumma antas salam wa minkas salam tabarakta ya zal jalali wal ikram, itu pun dah cukup dah. Baru berangkat. Namun demikian, pengajaran kedua yang dapat diambil. Pengajaran pertama, begitu pentingnya kita berwirid walau sejenak. Yang kedua, jika kita ada perkara yang lebih mustahak, umpamanya kalau di Malaysia,
Subuh pernah 2 minggu yang lalu sampai jam 6:25 pagi. Sedangkan ada yang akan pergi kerja mesti sampai jam 8. Kadang-kadang jam, kadang-kadang naik bas sampai 2 kali berganti. Takut terlambat. Sedangkan kita sudah ada agreement, punch card, masuk jam 8, tak boleh lebih. Nah, bila kita berzikir terlalu panjang sehingga terlambat, boleh kita tinggalkan. Zikir sejenak, langsung tinggalkan. Adapun pertanyaan tadi, boleh tak Pak Ustaz, selepas salat zuhur kita langsung buat ba'diyah? Tak. Hatta untuk buat ba'diyah pun jangan langsung setelah salam. Sebagaimana yang Ustaz katakan, begitu pentingnya ba'diyah isya sebelum tarawih. Kita dah tahu dah, imam itu biasanya bila salam, dia buat zikir pendek saja. Langsung tarawih. Setelah itu, setelah istighfar, baca Allahumma antas salam wa minkas salam, cepat-cepat. Kalau begitu, kondisi imamnya. Yang itu boleh. Tapi saja-saja, sebagaimana yang dibuat oleh jemaah. Minta maaf kalau Ustaz sebut. Pada umumnya jamaah tabligh. Bila selesai salam, langsung berangkat. Langsung berangkat. Sebenarnya itu tidak memenuhi kehendak sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Duduklah sejenak. Ustaz tidak suruh ya sampai tunggu imam membaca doa lalu mengamin. Ustaz tak cakap begitu. Malah doa menurut pandangan Ustaz, doa masing-masing bukan mengaminkan doa imam. Sebab tugas imam berakhir sampai salam saja. Istighfar 3 kali sendiri masing-masing. Allahumma antas salam sendiri, ayatul kursi sendiri, subhanallah walhamdulillah Allahu akbar sendiri-sendiri. Tugas imam sebagai komando bermula dengan takbiratul ihram dan berakhir dengan salam. Pak Ustaz, yang ketujuh, Ustaz kira ini yang terakhirlah, dapat 7 saja. Ada 5 lagi yang belum kita jawab. Coba lihat. Yang ketujuh, petua agar kurang dahaga dalam bulan Ramadan. Kita puasa tapi kurang dahaga. Ada satu panduan kononnya. Sehabis sahur, ambil air kosong segelas. Air mineral 1 gelas sehabis sahur. Minum seteguk, baca surat Al-Kautsar. Inna a'tainakal kautsar fasalli li rabbika wanhar inna syani'aka huwal abtar. Setelah selesai Al-Kautsar 3 ayat itu, teguk lagi 3 kali teguk. Selepas itu berhenti, jangan makan dan minum lagi. Macam mana Pak Ustaz saya hendak menjelaskan perkara ini kepada warga emas yang forward, yang share pada saya tentang amalan ini? Ustaz tidak jawab. Amalan ini sama sekali tidak ada datang dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tidak datang dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang datang dari Nabi itu melarang tak boleh makan, tak boleh minum itu bila kedengaran azan. Bila kedengaran azan, malah istilah 10 minit sebelum azan subuh itu dipanggil imsak, itu pun tidak pernah datang dari Nabi. Umpamanya hari ini jam 6:05 minit. Taruhlah hari ini jam 6 tepat azan subuh.
5.50 menurut jadual kita sudah imsak. Imsak maknanya menahan. Tapi itu tidak bermakna tak boleh makan, tak boleh minum. Umpamanya terbangun, terjaga jam 5.55 atau tepat jam 5.50, 10 minit lagi. Makanan sudah terhidang, baru bangun tidur. Apakah kita buka tudung saji sambil telan air liur basi? No. Makan. Sebab ada sabda Nabi, apabila kamu sedang makan, lalu kedengaran azan masuk waktu subuh, sedangkan minuman ada di depanmu, minumlah kamu, walaupun sedang azan, minum. Bayangkan, kalau kita tadi makan nasi biryani lagi, lauk asam pedas lagi. Kalau azan langsung berhenti, terasa terus asam pedas sampai ke petang. Islam tidak mau begitu. Kata Nabi, minum. Sekedar beberapa teguk untuk memasukkan tidak ada rasa pedas lagi. Di sini pentingnya ilmu dalam Islam. Ilmu sunnah Nabi, hadis Nabi. Bukan cakap orang. No. Minta maaf kalau Ustaz tidak dapat tamatkan sampai 10 pertanyaan. Karena 2 pertanyaan lagi agak makan masa. Kita sambung esok insya-Allah. Kita utamakan pertanyaan yang berbaki ini untuk kita jawab esok. Kita akhiri dengan doa. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Ya Allah, ya Tuhan kami, ampunkanlah dosa kami dan dosa kedua ibu bapa kami. Dan cucurilah mereka rahmat-Mu, ya Allah. Sebagaimana mereka telah didik kami sejak dari kecil. Ya Allah, berilah kami pasangan hidup dan zuriat keturunan yang menyedapkan pandangan mata dan hati kami. Dan jadikanlah kami pemimpin bagi orang-orang yang bertakwa. Ya Allah, ya Tuhan kami, pada petang ini kami sempat mempelajari baru 3 dari 18 manhaj akidah Ahlussunnah wal Jamaah. Oleh sebab itu, berilah kami kekuatan, ya Allah, untuk senantiasa mengikuti manhaj akidah Ahlussunnah wal Jamaah. Apalagi persoalan akidah adalah persoalan yang paling penting dalam Islam, mengatasi cabang-cabang Islam lainnya. Kami menginginkan agar akidah kami selamat, ya Allah, daripada unsur-unsur syirik, bid'ah, khurafat. Oleh sebab itu kami mesti senantiasa dalam berakidah berpandukan kalam-Mu dan kalam Rasul-Mu. Sebab bagi kami yang berpahaman Ahlussunnah wal Jamaah, hanya Rasulullah seorang saja yang maksum, tidak pernah tersalah. Sedangkan selain Rasulullah, semuanya boleh terdedah dengan kekeliruan dan kesalahan. Dan kami juga yakin, ya Rasulullah, kami juga yakin, ya Allah, bahwa selain Rasulullah, Khulafaur Rasyidin, karena mereka dari kalangan Muhajirin, begitu juga golongan Ansar, hendaklah menjadi panutan dan ikutan kami. Sebab itu adalah syarat kami yang bukan Muhajirin dan bukan Ansar, kalau ingin mendapat redha Engkau, ya Allah, kalau ingin layak masuk syurga kekal abadi di dalamnya, kami mesti mengikuti jejak langkah Muhajirin dan Ansar yang dikatakan sebagai salafus saleh. Oleh sebab itu, beri kami kekuatan, ya Allah, dalam berakidah, begitu juga dalam beribadat, mengikuti
Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan khulafaur rasyidin. Ya Allah, selamatkanlah kami dari segala bentuk kesesatan, kebatilan dan kejahilan. Rabbana zidna ilman nafi'a wa rizqan thayyiba wa amalan mutaqabbala. Ya Allah, berilah kami ilmu yang bermanfaat, yaitu ilmu yang dapat menyempurnakan agama kami sebelum kami menghadap-Mu di akhirat nanti. Ya Allah, berilah kami rezeki yang baik lagi halal dan terimalah amal-amal saleh kami. Allahumma ja'alna wa walidina wa auladina wa zurriyatina wa aqribaina wa jama'atina min utaqaika minan nar. Ya Allah, jadikanlah kami, begitu juga ibu bapa kami, zuriat kami, anak-anak dan cucu cicit kami dan kaum kerabat kami dan semua jemaah kami, khasnya yang mengikuti majlis ilmu ini, termasuk ke dalam golongan orang-orang yang Engkau bebaskan daripada api neraka. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik. Ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.